Video berikut merupakan serangkaian kegiatan yang dilaksanakan pada Minggu 12 di SDN Banaran. Kegiatan yang dilaksanakan yaitu upacara bendera, pembiasan pagi, membantu pembelajaran. Di kelas, mendampingi siswa 2 di ANBK menerapkan 15 menit membaca sebelum pembelajaran, pramuka, dan lain-lain. Simak tayangan video berikut ini. Upacara bendera. Pembelajaran literasi kelas 3. Apa? Ya. Galdi Adi. Koordinasi dengan guru pamong. Doa. Membaca 15 menit sebelum pembelajaran. Pemberian jadwal keseharian tindak lanjut kompetisi. Pembiasan pagi. Pembelajaran numerasi kelas 4. Les tambahan. Penerimaan donasi buku. Menyanyikan lagu wajib nasional. Kegiatan pramuka.